Isikhululo sololiwe sase-Bellville sikumbindi wendawo ephithizelayo yoshishino, nalapho abakhweli baqhagamishelana neenqwelo ezisingise kwiindawo ngeendawo. NgokukaPrasa, phambi kobhubhane wecorona, bebesandula bethutha ngoololiwe abangama-70 ngosuku, ngoku kusebenza oololiwe abali-14. Oku kungenxa yokutyhuthulwa nokonakaliswa kwezithuthi. Abasemagunyeni bathi babila besoma befuna ukubuyisa ezi nkonzo. Abakhweli bethu sibavuyisile ngalonto kuba kudala isicelo zisiza kwi-communities in and around i-Gales River, Eerster River, Bellville, zonke communities as in and around apha ezifuna into bana uloliwe abuye. Iphondo lentshona koloni liphansi phezulu lifuna ukuthathela kulo ulawulo lemizila, ibe phansi kwalo abakhweli bayelivuyela ilichamu lokubuya kololiwe. The reason why isebenza trains is because of the prices the trains cheaper than as in transport, like other forms of transport. As the transports we can spend like double the price lesi spend train. UPrasa uthi ufuna ukuvula umzila ohambethwe zingxaki Central Line, nalapho abahlali bokhephez kweziporo babongoze abahlali bayeke ukutya, ukuchaya nokusela ukugcina izikhoji zicocekile. Thule Joka kwindaba ze-SABC eBellville.